Galina Danacı. Fabula "Aslan hem patkan". Olarsaydın heptän sän bu hayvannan dost, inan beni, daada yaşamayacan pek prost. Tanışın hepsiniz, bu padişah aslan. Onu gördüünän başını iilt hem uslan. O pek çemrek, hızlı hem dä kaavi. Hayvan o bir bölä, bütün daada saabi. Bunu bileriz, hepsimiz biz annadık. Ama nicä dä her erdä çıkêr bir arada pındık. Ona baarêrlar sokakta: dişli, titsi patkan. Onun evi diil büük, 1 kilolık borkan. Ama çıkêr da diklener bu aslana dooru. Seni kemirecäm, başla kaçmaa, korun. Aslan yaptı ilk adım da bakındı. Ayaan altı sansın biraz gıdıklandı. Bu ses bana işidildi mi ne? Söläyin, görmeerim, benimnän kim oynêêr? Ama cuvap edän hiçbir erlerdä yok. Bana ölä geldi, büün yoruldum pek çok. Karşı koymaa sän bil, kimä hem neredä, zerä ruhun da kalmayacek bu dünnedä hiçbir erdä.